terjoget Tete Lisa. Tuh kan lucu kan kamu pakai wig badut tuh. Lucu deh. Nih, ayo abang Lisa kemarin nih tuh. Wah si Alisa rupanya udah masuk dalam ondel-ondel. Bang, Lisa sini nih Encang nih tuh. Si Alisa tuh masuk ke dalam ondel-ondel si Alisa. Wah, seru nih. Alisa udah masuk dalam ondel-ondel. Cindy mau nyobain nggak pakai wig? Bukan si abang dipakein wig tuh. Lucu tuh bang, bang, waduh, wow mukanya, joget bang, lucu bang, ayo Lisa tuh joget tuh kan, abang tuh lucu bang tuh. Wah Lisa tuh mau keluar tuh, mau minta pakein topeng tuh. Topeng apa tuh Lisa? Dipakein bang, lupa bang nih bang. Tuh depannya bang tuh kan. Wow, Alisa ada di dalam tuh. Alisa, ya wow. Ada badutnya lucu. Goyang, ada badutnya lucu tuh. Ya goyang bang, ya bang. Tuh Alisa goyang tuh. Alisa, kenapa kamu tuh? Ayo goyang. Lagian sih kamu maunya di dalam tuh. Yang lain tuh pada pakai wig tuh. Sama kakak Cindy no, pakai topeng ondel-ondel tuh ya. Mau kemana? Mau keluar? Iya dah keluar dah. Tuh, wah bang ya bang. Gantian bang tuh, wah sama kakak Lisa tuh. Iya, aduh, hampir aja tuh jatuh. Tuh, pakai topeng ondel-ondel nih. Dah, joget nih kakak Lisa. Coba tuh gua dulu muter-muter loh, bukannya entar dulu. Bukannya joget itu muter dulu, teng ya. Lucu nih ya, lihat lagi dah. Nih kemari dikit tuh, pas bang, awas bang, jangan dilihatin aku bang. Bukan, aku lepas nih, bukan aku topengnya nih kemana nih ya. Abang tuh keren tuh, pakai topeng ondel-ondel nih. Kamu Alisa nih, ya jangan pakai wig, ya. Lucu, ada baju ondel-ondel tuh lagi nari. Tik tik tik.